Hola a todos y bienvenidos a un nuevo video de PvZ Fusión. En esta ocasión desbloquearemos la receta de lanzaguisantes Petacereza Supremo. Y bueno, darle. Tenemos, chicos, el lanzaguisantes Petacereza Supremo. Hace muchísimo daño, la verdad. Este lanzaguisantes es muy poderoso, la verdad. Es demasiado poderoso.
Ay, Dios mío, qué bueno, tuve suerte. Sí, sabía que esto iba a pasar, chicos, lo del guante. Sabía que esto iba a pasar el guante, que no podía fusionar a esta planta, o sea, de las aisantes de esta cereza supremo con la descentralizadora de momento. Ya me lo esperaba, la verdad. Ay, sin querer hice eso, pero no pasa nada. Chicos, de haber completado hasta aquí lo voy a dejar. Espero que les haya gustado. Si así, den like y suscríbanse. Nos vemos en el siguiente video. Adiós.